Molweni Bethuna, please do come along with me. Siya emgidini ndikhaphuma uMonkosi ke apha. This was on the 3rd of October. Umgidi wayengefo, but ke wena saya earlier, so it was like a pre-mgidi. If ikhona into enjalo, kwangala 3 ke mina ndandisuka apha eDurban. Safika very early apha eDurban, ndafika ekhaya ngabo 10. Ndafika nje ndatshintsha ndanxiba izinto zomgidi sahamba. I really enjoyed this a trip. Firstly, I enjoyed ukuhamba nomama. Xa sifika phayana bethunana xa kwi-events ke mna, one of the things that I always look for inspiration, and funa uye endaweni ndibuye ndingekho inspired. And firstly, before Steven sehle nasemotweni, ndaqala ndathiwa wow, umzi wakhona. Ndathi Bethuna bakhile abantu, yebethuna bakhile abantu akukuhle mani phayana. I'm not going to talk about imoto eseyadini nalapha ngaphandle kweyadi, wena Range Rover, wena X5, andizazi nozazi ke mna imoto, wena ntontoni, but imoto guys, imoto zamanyani, if I can say it like that. So safika shem sathathu, saphathwa kakuhle man. Saphathwa kakuhle sathatha ke abantu baphana ke izinto ezinkulu, aba bantu bahlala edeskini, aba bantu baphiweyo ngaphansi kobuchopho, because ngalosana lam eza careers zifuna usazi story sakho ngamagqwetha zintontoni, uyandiva ndithini. Sathathwa ke sana sayobekwa kwenye indlu ke. Xa sifika phaya kulaa ndlu kwangena abanye oomama, 2 mothers, omnye yijaji, ndiva ngosekuthetha phaa, omnye umama yijaji, omnye umama ligqwetha naye. Guys, jonga, yabona eza vibes ovela uhlala endaweni uqonda uba yes, uzibuze wena ube like bawo ndifike kanjani apha, like ndingene kanjani apha, ngumama uNkosi ngapha. Yabona abantu abane-profile bethunana, ethi xa kuthethwa ngabo kudotswe i-profile ecacile. Guys, I was so honored. It was so beautiful. They were so humble though. Saphathwa kakuhle bethunana. Hayi saphathwa kakuhle kwangena la hita ke mntana sekhaya le liqumqum. La hita le ihlala phaa emvuselelweni. Yabona zamvuselelo zi-prime vuselelo. Fike la hita ihlala phaa kwi-5-fold kwaziswa yona. Hayi ke mntana sekhaya ke ngoso siyancokola ke ngondi bese ndisithi mina kumama ndisho umama uNkosi ndithi le heater le zezi heaters zihlala phaa kwi-5-fold kwezimvuselelo yabo. Abe sesityena umama uJaji uba you know what, the time ndingena ndinijonga, something in me told me uba aba bantu bathethe language yethu. Yabona ke once mina ube noJesus Christ uphinde ube into yiprofile ecacileyo ephezulu, like ndiba so humbled because ndiba nento ethi yes, we are represented, because that's always my cry ukuthi masibe khona man, umzimba kaKristu makavele kwezi ndawo prominent, so that when kusenziwa ama-decisions athile bakhona abantu bethu abamileyo phaa, abasimeleyo, abakwazi futhi nozoxhobisa ibandla uba bazalwane khona into ezayo ekanjena. So I really enjoyed that. I'm not sure ndizabafaka oomama kulela nto kakule video uJaji, umama uJaji nomama ololi gqwetha, because kaloku sana nanejaji nanegqwetha elizawundibheyila xa kunothiwa kuthiwa ndenze laa popi ntontoni, popi actor, but mhlawumbi ndizabafaka ndibafeyide nje. But it was such a beautiful time to mingle nabanye abantu, and saphathwa kakuhle man. Saphathwa kakuhle. I think kukwabhodlani phayana ngutata Alpha. Kodwa ndizabe izinto ezingekhoyo, but I think kwabhodlani ifanya phayana. Ndizawubuza kodwa nakumama before ndiposte this vlog. I hope nizoenjoya guys i-vlog. Hambani bethana imicimbi yabo, ninetwork nabantu bethunana, ukutaste ezi zinto ziphucukileyo man. I really enjoyed it. Ndiyabulela umama ngokuthi anditheke along, and I hope you're gonna enjoy the vlog as well. Thank you. Bye. Jonga ndiya emgidini, niyandiva. Kuqumbu andikhathalanga, ndiyabhubha uba ntoni endihambayo ungandibuzi, but silapha ngoku. Abazinjonga abantu ndivloga, ndikhathalanga. Umama uthi andikwazi kwenza ividiyo ndihamba naye ekhona ntliziyo zam. Nam kuya emhle phaya. Mother, awuna video apha msalwana wam. Kwazi uba kubekho mna uphinde uthi yeyakho ndiyaphinda zezethu. Sifikile emgidini bethu, akukuhlangene izinto abantu. Guys, sizingabeka ndawoni sikwazi uba kube kufutshane sizokothulela izinto. Mna ke ndirhalela uba siqale sehle uyopaka phaya kule yadi ngaphambili. Ewe. Igate kweliphi icala?
Mandikhangela abantu bazothula nibe nopaka sibuye silapha. Oh, okay. Kuzothini? Igate kweliphi icala yopaka ngapha? Ngapha ngasemva. Laa ndawo benijika Phaya besijika. Okay, bandijike phaya ke makazi ndiphinde ndibuye. kulungile ke sisi. Fikile abantu dala bepretend abantu ababezenza uba bangabantu fikile kangoko abantu kanti nyhani abantu abakhulu bathi pre-eminent people yezulu ma kava ke zindala gogo Kodwa bethe uzawubuya. besenidibene naye yimandate yakhe le ndim lumosha izinto mandisuke mandisuke Umama uNkosi wasesibungu. Inkosi yethu. Nam? Oh, siyamzoba bini kanti. Bakunjani kanti? Mina ndinguNopinki. Ndingasesibungu. Ndinoyesu. Umbani? Ndinoyesu. Yeah, singaba sendaweni ngoko. Intombi noyesu. Mami noyesu. Yes, Domadlamini. Jama kasijada. Ngumangcoya ke. Oh, funeka ndiyifaka ntoni ngumangcoya. Politiki. Umama ngumangcoya. Okay. Manda kanjani? Seniyekile ngoku lena. Saphinda sibuyele. Sondelana. Imanje ngokuyatshisa le. Ngokuseshushu babhemu. Uyafoto. Kaloku Umuntu wale content. Ndikwi-media mna. Yaphi? eDurban. So siyacontent. Uzothi 10 ke ukunyama. Because ndiyemgidini so it's Mpidi vlog. Wena ubanje uzothi 10 inyama. Ayidingi noba ithini. Item 3 ayoqala. Item 4 khona. Hayi manda kodwa noba ngu-item 4 because Siqale ukutya apha plating. thina. Sanika inyama yojiweyo, sanika ikofu ngofolo. Ngofolo. Into endizayilala emotweni ndiyakusizela. No, into endizayilala emotweni ndizawulala saphuma kwalapha kule lali. Jonga. Uyabona apha sizokwazi nohamba xa siphumayo. Uma ndiyamacala. Uthi uzawuthi vlog. Ngidi vlog nota ndiyavloga. Ifoto elizala. That's why they don't get them cool. Ubuniguqule? Ungivela ingazi. Uyayibona? Qalwe apha SK. Oh. Uyayithanda? Inyama yojiweyo. Asithi siya emgidini, this is what we need. Nikani iPhone credit. Give it to the iPhone. Just give it. Give it to the iPhone. Because what is this?